No tšau. On inimesed, kellel on tundlikum närvisüsteem ja on inimesed, kellel on sellised vähe tuimem. Ja. See on nagu skaala ja see ei ole nüüd sul on tuim või sul ei ole ja et see on kuskil seal skaalal asuvad kõik. Kui terve ja kui tundlik. Kui tasakaalus ja kui tundlik, ütleme siis nii. Kuidas saada aru, et inimesel on väikene tundlikum närvisüsteem ja tal on nagu parem ühendus sellega. Ütleme, et kui keegi räägib, siis sul väga lihtsasti jõuab sinuni informatsioon selle inimese sisemisest seisundist. See taustakõla, mis hääles tuleb taustakõla. Ütleme, et näiteks kui inimene räägib sinuga või ükskõik, no ütleme antud kontekstis sinuga üleolevalt, no et ta räägib ülevalt alla ja siis koos sellega käib kaasas nii-öelda projektsioon, kuidas tema näeb ennast võrreldes sinuga. Ja sa tunned, saad aru, kui palju uhkust on inimest või kuidas inimene on positsioneerinud ennast sinuga suheldes. Või kas inimene näiteks, kui ta räägib, kas ta hääles on ärritust. Jah, et see informatsioon jõuab sinuni ja siis ka miks see ärritus seal on. Või kui inimene sinuga räägib, siis no ütleme, et kui seal on igasugune, noh, et ükskõik, mis seal on, kas seal on mingi kadedus näiteks, noh, et kadedus, okei, hääletoonis on kuulda kadedust. Nii, siis sellega tuleb veel lisainformatsiooni, et miks tal see kadedus seal on, kuidas ta ennast näeb, millest tal puudus on. Tundlikum närvisüsteem. Sa oled ühisväljaga parem ühendus. Nagu et see, mis toimub kollektiivses väljas, seda on paremini tajuda. Näiteks kui järsku rahvas saab teada siin, mingi uudistest tuleb mingi hull paanika, läheb lahti järsku, siis sa tunned selle ära, kui inimesed kollektiivselt muutuvad murelikuks või lähevad paanikasse. Seda on tunda. Või mingi kollektiivne suhtumine kellegi osas, mingi üks inimgrupp, kuidas mõtleb teisest nii-öelda, järsku tunned endas mingisugust ka teistsugune suhtumine hakkab tekkima, aga sa ei saa aru, kellele see kuulub. Ja. Iga kord ei saa aru, kellele see kuulub. Vaata, siis tulebki siin kasuks, et kellele see emotsioon kuulub. Vaata, kui ma küsin nüüd sul näiteks sellist asja, mis tuju sul praegu on, mis sagedus sul on, mis tuju sul on, siis sa tõenäoliselt oskad mulle vastata, mis tuju sul on. Enamus inimesed oskavad. Kuhu sa oma tähelepanuga lähed, et see vastus saada? Kuhu su tähelepanu läheb? Kuidas sa selle informatsiooni saad? Kus kohas see informatsioon asub? Kus sa võtad selle informatsiooni? Kui ma ütlen, mis tuju sul hetkel on, mis tujus sa oled, jälgi seda protsessi, kus sa saad oma sagedusega kontakti. Nüüd, mida rohkem hakata hoidma oma tähelepanu selles kohas, kus sa saad selle informatsiooni, seda paremini ühendus hakkab tekkima närvisüsteemiga ja seda et võib öelda tundlikumaks muutub. Noh, see muutub järjest, sa hakkad märkama järjest peenemat informatsiooni. Keegi kõnnib, kuuled mingisuguseid samme, saad enam-vähem või sinuni võib jõuda informatsioon, mis selle inimese seisund on. Emotsionaalne seisund, kes kõnnib.
mida rohkem hoida seda tähelepanu selles kohas, kus sa saad oma tuju ja kui sa nii-öelda tahad teada, mis tuju sul on, mitte mentaalsel tasandil, vaid tunda, mis tuju sul on. alguses on võib-olla selline ähmane, aga ta hakkab muutuma järjest, siis sinna on ka salvestunud, sinna närvisüsteemi on salvestunud mingisugused asjad, mingid traumad, võib-olla mingisugused emotsioonid. Need hakkavad järjest rohkem nähtavale tulema, mis on läbi töötamata sealt. Ja siis hakkab toimuma selline puhastus ja see hakkab siis närvisüsteemi tervendama ja tasakaalu rohkem paremini viima. Ja mida rohkem tasakaalus, sellega kasvab ka siis tundlikkus omakorda veel. Ja vaata endaga nagu mina hakkan järjest rohkem aru saama, et mida tundlik, nagu see endaga tuleb nagu aus olla järjest rohkem, mis märgata, mis sulle sobib ja mis ei sobi. Nagu mul vähemalt, mis keskkonnad sulle sobivad, mis keskkonnad sulle ei sobi. Näiteks kus on nagu hästi emotsionaalsed inimesed, kus toimub kiirustamine, kus toimub selline mingi üksteise sõimamine või selline, kus on hästi palju emotsioone, nagu sellises keskkonnas pikalt viibida ei ole, on võib-olla väsitav. Ja nagu sa tõmbad sisse kõik selle, informatsiooni üleküllus hakkab toimuma. Tihtipeale sellised inimesed tahavad töötada inimestega, mõtled, neil on selline anne, siis neil võib-olla suurem empaatia vähe, nad mõistavad teiste inimese sisemist seisundit, siis tahavad hakata mingiteks terapeutideks ja asjadeks. Aga see on hästi väsitav, keegi ei ole öelnud, et sa pead seda olema. See on nagu hästi väsitav. Siis on vaja nagu maandust, pidevalt on vaja maandada ennast, kui puutuda mingite nutvate inimestega pidevalt kokku või madala vibratsiooniga, madala sagedusega. See on vaja nagu maandust, kas loodusesse minna, ma ei tea, mingit joogat teha, trenni teha, mediteerida, et puhastada uuesti. Võib-olla mingid suured rahvarohked, mingid peod ja kui see on mingi lärm, mingi räme muusika käib ja siis on mingi kõvem pidu. See paneb närvisüsteemile võib-olla kõva laksu. Tekib ülekoormus, võib tekkida. On vaja pärast taastumist kõvasti. Looduses viibina aitab taastuda. Võib-olla üksind, ma hakkan nagu järjest rohkem aru saama, et selline nagu võib-olla üksi olemist on päris palju vaja, et seda maandumist või kui töötada mingites kollektiivi, kas üksinda töötamine või kui töötada mingites kollektiivides, siis see kollektiiv peab sobima nagu, et need inimesed su ümber peavad tõenäoliselt klappima. Et ei saa olla väga rahutud ja ärevad ja nagu selline endaga rahu tasakaalus närvisüsteemiga inimesed, kellel ei ole mingisugust, kelles ei ole palju müra, kes ei pea tõestama midagi, kellel puudub mingisugune näitamisvajadus, teistest paremaks olemise vajadus, kes on nii-öelda rahus, tasakaalus, kelles ei ole palju särtsu või sellist müra, kes ei pea niisama lihtsalt lobisema palju, kes saavad olla vaikuses rahulikult. Võib-olla selliste inimestega sellises kollektiivis ei ole seda sikutavat energiat palju. Vaata, kui on seda sikutavat energiat palju, siis see on nagu väsitav.
kus sa tunned seda sikutamise energiat. Kui keegi tahab mingit kiitust, tunnustust, ütleme, et ta teie omast räägib midagi, et sa reageeriks sellele kuidagi naerma hakkaks või ülistama hakkaks või kiitma hakkaks või selline on sikutav, noh, tundlikuma närvikavaga inimene, närvisüsteemiga inimene kohe tunneb seda tõmmet nagu, et inimene räägib või teeb midagi sellist, et ta tahab saada, et sa kuidagi reageeriks või kiidaks või naeraks või õigustaks või vabandaks või midagi sellist. Mis tuju sul on praegu? Saad oma sagedusega kontakti. Mis tuju sul on? Mis tujus sa oled? Tunneta sisse, mis tuju sul on? Kõik head.